nawng ai sara sarama ni, sa du sa dep ap nawng nga, du dang ai lam ni a lapran, hpaji madu hta n-gun la, laika hpaji ningli, na mying ningsang hta e kat hkai lu. Numsha ni yawng laika hpaji chye ai myu dai hkra, laika hpaji sasana masing hta, masat yang hte masat yang, ap nawng daw jau lu sai re. Hkristu hta anhte kaba rawt wa hkra, laika hpaji mung madung rai nga. Numsha ni e laika hpaji hta rang bang sa wa saga. Asuya chyawm sara sarama ni, n-gun n-gawn n-dep n-hkap ai shara, laika hpaji sasana ap nawng ai sara sarama ni, sa du sa dep ap nawng nga, du dang ai lam ni a lapran, hpaji madu hta n-gun la, laika hpaji ningli, na mying ningsang hta e kat hkai lu. Numsha ni yawng laika hpaji chye ai myu dai hkra, laika hpaji sasana masing hta, masat yang hte masat yang, ap nawng daw jau lu sai re. Hkristu hta anhte kaba rawt wa hkra, laika hpaji mung madung rai nga. Numsha ni e laika hpaji hta rang bang sa wa saga. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC hpe e Karai Kasang jai lang nga gaw, dai ni du hkra rai nga ai. Tut na mung anhte hpe Karai Kasang jai lang na re, ngu nna kamsham ai. Ya, anhte ndai shara kaw na chyeju dum ga tsun yu hku re. Anhte Jinghpaw laika lu la ai, tsa ning jaw poi asi hku nna anhte KBC kaw na woi galaw mat wa ai ndai laika hpaji sasana hte seng nna, anhte KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap hku nna mu, anhte KBC ginjaw hku nna mu, yawng a gawng malai, ndai sasana magam bungli hta daw jau shang lawm ai, kanu kawa ni, ramma shayi shadang sha ni, alu ja gumhpraw hku shang lawm ai woi awn ai ningbaw ningla ni, yawng mahkra hpe ndai shara kaw na grai chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Anhte dai ning shaning 2022 ning hta gaw, ndai laika hpaji sasana galaw gaw 25 ning ladu wa hkrum ai hku rai sai. Anhte lai wa sai, 1995 ning hta, Luka ginwang Awng Bang lai hta galaw ai laika hpaji, laika lu la jaw poi asi hta anhte dawdan rai nna, ndai magam bungli ni hpe anhte sing wa hku re. 1997 ning hta gaw anhte magam bungli hpe tatut hpang wa hku re. Dai ni 2022 ning April nga yang gaw, anhte ndai magam bungli gaw 25 ning hpring lu sai re. Rai yang e, ndai magam bungli gaw anhte Wunpawng myu sha ni a matu, laika hpaji chye la na matu, sharin la na matu, grai yak ai, asuya mung n dep n hkap rai shara, masha mung grai du yak ai shara, mawdaw mung n hkrang ai, bumlang hkaraw n hkap, lai di nna sa ra nna anhte ap nawng ra magam bungli re. Ndai hpe anhte KBC hpe Karai Kasang gaw ningmu jahpaw nna ndai galaw ra sai ngu nna anhte a ningbaw ningla ni hpe wenyi myi jahpaw ai hte rai nna ndai bungli hpe anhte galaw lu wa sai re. Ya ndai magam bungli hta anhte ap nawng daw jau ai hpe madung dat ai re. Ya ndai jawng ni hta anhte ap nawng daw jau ai ni gaw, shata kumhpa mu anhte n lu ai, shanhte ahkying aten asak aprap hpe ap nawng ai ramma shayi shajang sha ni gaw, 866 ndai magam bungli hta ap nawng sai re. Bai na, anhte ndai magam bungli hta, ndai asuya kaw na hpaji dap kaw na, kanu kawa ni, sara sarama kaba ni hku na mu, hpaji jaw shang lawm ai hte rai na, ndai amu bungli hta daw jau ai chyeju dum ai. Bai na, ndai amu bungli hpe lai wa sai ten hta, ndai maigan mungdan ni hku hte matut mahkai na mu, woi awn mat wa ningbaw ningla ni hpe mu chyeju dum ai. Rai timung, dai ni gaw anhte KBC a hpung masha ni a alu ja gumhpraw n-gun hte anhte dai ni ndai sasana magam bungli hpe galaw shangun ai rai sai. Dai majaw ya ndai anhte magam bungli gaw KBC a matu labau shang bungli langai rai sai. Ya ndai hte seng na mu, anhte langai mi mabyin langai gaw myit n pyaw hpa mung byin mat wa ai. Ndai laika hpaji sasana 25 ning laman hta gaw anhte asak ap nawng mat wa gaw marai 9 re, marai 9 re. Ndai marai 9 hta marai lahkawng gaw roi rip sat hkrum ai mabyin anhte kawng hka gaw, Sarama Maran Lu Ra hte Sarama Tangbaw Hkawn Dan Tsin yan, jam jau ning rai na roi rip hkrum mat wa lam anhte kaw byin mat wa ai. Ndai gaw anhte KBC hpung masha ni, KBC a ningbaw ningla woi awn ai ni, n mai malap kau ai magam bungli ndai langai mi re ngu na anhte tsawra ai nu wa hpung masha ni hpe mu matsing da shangun mayu ai. Dai ni ndai sasana magam bungli gaw anhte hpe Karai Kasang galaw shangun ai bungli langai re ngu na hkam la let anhte galaw lu sai re. Ya ndai hpe anhte hpung shawa hpawng hta matut na mung, anhte shagrau sha lam galaw na re. Dai gaw asak si sum mat wa ai anhte a ndai ap nawng ai marai 9 hpe anhte dai gaw shagrau sha lam naw galaw na re. Dai majaw, du na ra ai 39 lang na hpung shawa zuphpawng Lashu hta galaw na, hpung shawa zuphpawng hta ndai anhte lana mi laika hpaji magum bu aten la nna anhte dai gaw ndai magam bungli hpe jasat wa na, kamung nau ra ni hpe mung anhte hkyen da ai, Samung ginwang ndai Edin buga hkalup hpung ni hkyen nga ai, ndai hpe anhte dai gaw jawm yu rai na, ndai labau mu tai nga u ga, anhte dai shana Karai Kasang kaw e chyeju shakawn la lam anhte magum bu hpun din ai lam mu galaw na re. Anhte dai na gaw ndai lai wa sai ten hta ap nawng lai mat wa ni hpe shagrau sha-a lam hte anhte chyeju dum ai lam hpe anhte tsun ai lam rai nga ai, ngu na tsawra ai nu wa hpung masha ni hpe ndai shara kaw na yawng hpe ndai sasana bungli gaw Karai Kasang a matu chyeju shakawn lam rai sai, anhte a matu chyeju shakawn lam rai sai, ngu na chyeju dum ga hte Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let hkra hpun din ai hku rai sai law, chyeju kaba sai.